masque dormant s'étire sur le vent, sur des appuis fragiles et tremblants. Puis tout s'effondre en un souffle de bleu. Le songe s'use et s'efface à nos yeux. Un monstre hurle et se rompt dans le ciel. Sa chair explose dans un soleil cruel. Il ne reste après ce grand désarroi que Sigmund Freud sous un tas de voix froides. L'air se vide et s'écoule en fuyant sur le damier de protons irradiants. La mer s'effondre et les poissons s'enfuient. L'atome vibre au milieu de la nuit. L'homme à genoux brandit la croix sacrée contre ces monstres venus pour le tenter. Le grand cheval s'enflamme dans le vent. La femme nue s'efface dans les murs. L'atome éclate en un ciel de velours. Dali sublime ses rêves les plus lourds. L'énigme brise un miroir de clarté. Magritte offre une autre réalité. Le monstre rit au milieu du désert. Ernst transforme en poème l'enfer. Et sur le seuil des mondes et des pleurs, Frida transforme en fleurs toutes ces douleurs. Les cris nous mentent sous le dessin parfait. Le vrai s'efface au profit du reflet. Rien n'est réel dans ce cadre posé. Tout est brisé par un esprit osé. Devant la mer, l'homme reste figé. Par le fruit vert, son regard est caché. Le masque tombe et l'on voit un acteur, un clown étrange au trait plein de stupeur. Leurs yeux fermés goûtent l'éternité. Dans le vertige et dans la liberté. Leur bouche s'ouvre aux désirs les plus fous, cherchant le don maintenant et partout. Soudain, éclat traverse les carreaux. L'or s'allume au milieu des barreaux. Une fenêtre apporte sa lueur, puis une autre qui chasse la noirceur. L'atome éclate en un ciel de velours. Dali sublime ses rêves les plus lourds. L'énigme brise un miroir de clarté. Magritte offre une autre réalité. Le monstre rit au milieu du désert. Ernst transforme en poème l'enfer. Et sur le seuil des mondes et des pleurs, Frida transforme en fleurs toutes ces douleurs. Toutes ces douleurs. Une chaudière balèze comme un éléphant se dresse seul au milieu du néant. Le mannequin sans tête et sans regard lève son bras dans ce monde hagard. L'empereur tourne au gré de son destin sans jamais voir le bout de son chemin. Ses mains de chair s'agitent dans le vent, geste dérisoire et pourtant vivant. L'ange du mal écrase sous ses pas les squelettes qui ne lui ressemblent pas. Maxence nous montre une terre en effroi où la folie impose sa seule loi. Par la fenêtre, on voit trois spectateurs amis des peintres. Et sombre moqueur, ils regardent le geste interdit de la colère de la Vierge Marie. L'atome éclate en un ciel de velours. Dali sublime ses rêves les plus lourds. L'énigme brise un miroir de clarté. Magritte offre une autre réalité. Le monstre rit au milieu du désert. Ernst transforme en poème l'enfer. Et sur le seuil des mondes et des pleurs, Frida transforme en fleurs toutes ces douleurs. La goutte tombe et ne veut s'arrêter. Le temps s'écoule à force de lutter. Dans ce tableau où l'âme se déchire, le sang dessine un triste
de devenir. Le corps ouvert montre le fer glacé, sa colonne par le temps ravagé. La chair se fond en un long corridor où se loge la cruauté de son sort. Le bois s'enfonce au creux de sa peau fine, chaque pointe est une douleur divine. Les pleurs de pourpre inondent son visage, triste reflet d'un trop long esclavage. Entre deux mondes, immobile et fier, Friba se tient coupé en sa lumière. Ton côté, l'ombre et les temples anciens, où les ancêtres gardent leurs liens. Mais vers la droite, un univers de fer, où les machines dessinent l'enfer.